Mualem gadôh geupike dana otsus. Hah? Adak le dana otsus di Aceh ka hana manfaat untuk rakyat Aceh. Peue nyang ka manfaat untuk rakyat Aceh? Seumaken le dana otsus di Aceh, seumaken seunang awak kah. Ka hana jak bi keu masyarakat. Ka hana jak bagi, ka hana jak peugöt lowongan keureuja ngon péng dana otsus nyan. Ka hana jak beuntuk lowongan keureuja di Aceh deungon dana otsus nyan, ka hana. Ka hana dipeusejahterakan kombatan-kombatan. Hana ngon dana otsus nyan. Jadi, uroe nyoe geutanyoe ureueng Aceh bèk mumang ngon dana otsus. Masalah Mualem ilakèe tamah dana otsus 2,5% bak Jakarta, ilakèe laju. Ha, geutanyoe bèk teupeungaruh hana nyan. Nyan kon, nyan sikon ijok geutanyoe. Nyan untuk peumeurintah nyang na di Aceh. Preman-preman nyang pajoh, preman-preman nyang na di Aceh nyang pajoh dana otsus. Geutanyoe masyarakat Aceh pane na saboh Indomie sagai. Watèe banjir teuk bagi saboh Indomie sagai, saboh kotak Indomie, nyang keu nyan tok. Jadi tanyoe kon adak jak poh dana otsus bah jak poh di. Bah hana ibi lé dana otsus. Ha, anak tamlai lagèe awai lom tu. Padahai sama cit, na dana otsus ngon hana dana otsus sama cit di Aceh. Nyang na troe-troe ju, nyang kaya-kaya ju, nyang gasien-gasien ju. Ata nyang manfaat mak. Ata nyang ka na ipeugadôh di Aceh. JKA uroe nyoe, ata nyang ka na ka ditetapkan. Ha, maka keuduek droe geuh nyan, ka ipeugadôh JKA. Ha, walaupun hana ipeugadôh abéh. Ha, sebagian kon gadôh. Peue lom dana otsus nyan, peue lom tapeujuang-peujuang lom dana otsus. Padum thon ka, triliun ka ikirém otsus di Aceh. Tapi Aceh mantong lagèe thot. Masyarakat Aceh mantong lagèe thot. Malahan seumaken le pemuda-pemuda Aceh nyang ka u luwa nanggroe nyang mita keureuja. Hana pat keureuja di Aceh. Bahkan bèk tapeugah aneuk muda, troh bak ureueng tuha nyang ka le aneuk geuh. Tapi mantong nyang mita keureuja keudéh Malaya, u luwa nanggroe keudéh. Hana keureuja di Aceh. Bèk peugah uroe nyoe di Aceh na lowongan keureuja di Aceh, pih ureueng Aceh beu keureuja. Bèk peugah beu keureuja di Aceh. Ureueng Aceh hana beu keureuja. Ha? Hana peue keureuja. Takheun na keureuja hana péng. Nyan meunan. Lé aneuk keubah aneuk meukawen lé aneuk muda ada keureuja lam nanggroe. Meukeupajoh dan si meukeureutok ngon ibloe. Beukeureuja lam nanggroe nyoe. Ha, jipoh deungon ekonomi nyoe. Maka jalan pintas jih aneuk-aneuk muda jaklah u Malaya. Jak u luwa nanggroe. Pakon meunan? Nyan hana tatem lagèe nyan, jak hana pok meukawen aneuk muda. Sampoe tuha na, sampoe umu 35. Hana meurumpok meukawen. Ha, jadi nyang lôn harab uroe nyoe, nyang lôn peugah uroe nyoe, Mualem lakèe tamah dana otsus 2,5% nyan untuk keudroe geuh. Untuk keulompok-keulompok droe, untuk preman-preman nyang na di Aceh nyang keu nyan. Ha, hana jak ciptakan lowongan-lowongan keureuja pih. Ha, hana untuk manfaat untuk rakyat Aceh. Ata nyang ka na ipeugadôh, ata nyang ka lheueh ipeugöt di Aceh, ilheueh. Ha, ata ka lheueh ipeuteukan. Lé an tapeugah sejahterakan masyarakat, mantan kombatan mantong hana sejahterakan, apalagi masyarakat. Ka nyan meunan. Ha, pokoknya kan, tatimbang-timbang sikit, watèe tapeubuet, watèe takalon. Ha? Nyoe bukon, jipeubuet kon na. Sampai 5 thon ka geuduek, teukeudi Mualem sampai habéh jabatan geuduek nyan, teutap lagèe nyoe Aceh. Nyang penting kalon. Hamba 5 thon, 5 thon, 5 thon, 5 thon, teutap lagèe nyoe Aceh. Hamba. Kecuali tagrak lagèe awai lom.